Hai salam, sakantikon da·alni video-na. Anga da·alde na·simangna mamung information-ko ra·baja, indiba chingni songniko mingsa u·iatanikosan memorial-ni gita angni ka·tong gisikniko anga parakatenga sakantinan. Indakemung chingni songo jean katigis ka·ahasim bilsi 20-na batpile ua katigis ka·aha songko nokko dilbaha. Ua tanggitik nang·ni 14 tariko a·gilsakko watangaha. Uano asonge dongengmitingo nang·ni songni saksa sakgni manderang aro worker-rang dongengachim uamangmui. Uamang baksa agangrike dongengon tanggitik a·gilsakko watangaha. Indakemung ia video-ko anga tariatani miksongade anga re·angna man·jaha. Indioba bini tange dongmitingo namnambegipa ku·patiani aro agananirangko gisik ra·a, nang·ni katta ku·sik aro nang·ni agangipa kattarangko pangnaba gualjawa. Indakemung an·ching a·gilsako janggi tangengonmo, namako dake janggi tangna. Jedakode an·ching a·gilsakni bar bujako a·gilsakon mesoka ga·aka. Indakemung bia tom·tomen a·gilsako mamung duk jajrengani gri tanggitik a·gilsakoniko Nokgipa Isol biko rimdoangaha, bebean janggi chibripramo donggenchimoba ua saksa chingni songoni ma·gitcham pagitchamoni saksa dal·batgipa ong·achim. Indioba da·o bebean angade sokangna man·ja. Indioba uni koborko man·soon tanggitik mikchirang aro ka·tong be·ani sokbaha. Indakemung anga na·simangna dikdiksa bini tange dongmitingo bia maidakgipa kamrangko ka·a, uarangko dikdiksa mesokatna. Indakemung chingni songde ian nang·ni Panbari, West Garo Hills, Meghalaya ong·a. Post Office, Helidiganj, jekon agangenchimode Singimari ong·a. Iano bilsi 25-rangna batpile ua katigis ka·e bia namgipa gunrang aro bewalrango janggi tanggipa saksa ong·achim. Da·o hai bini dikdiksa namgipa gunrangko niangna. Aro rosni gimin. Ua a·dok gipino re·ange dal·gimin asiani ong·na nanganina an·chingni jato indake chonnikaniko man·anina an·ching iako je mandean an·chingni jat, A·chik jatko indake mande ra·gija jakkalengachim. Ua manderangni kosako government-ni sanani aro arrest ka·ani ong·na nanga. Uni gimin an·ching sakantin gualpilgija, A·chik jatnode gualpilgija iako chakchikgija. Hai an·ching bachiele government-na iako bichal rotna. We want justice! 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 We want justice!